Je m'appelle Florian Fabre et je suis bruiteur. Et là on marche tranquille. On monte, on marche et on redescend. Et j'ai les mêmes en femme. C'est ma valise de grincement. Et ça c'est pour de la corde, quoi, la corde qui se tend, le bateau, des gens qui sont ligotés, quoi. Souvent je mets ça derrière. Qui se débattent. J'ai fait des bruits de grenouilles avec ça. Ça j'ai fait des bruits de crabes avec leur carapace. Je parle d'animation, hein, c'est pas un documentaire animalier. Hein, mais...